Oi alla la kurui denna de babi ke tano inda bini uram inda pe paganyo ki to de amma anyo alla de sampo indu dapat sababa dalam mati nampang ko obera mandiang ko kakarutiang denyo imbau kalaya batin dene bado suanga badul sana abadan. Oi alai alai nanakakan na elonga sapuy paganda sa modi bari batanyo dulu dan naik kaci mulai ko na mamuda jadi apa atiri nyonge muda. Oi alai oi alai oi alai de adia jubola danga ko awi tau kami menjadi apa atiri dan ngabana panyi cuai duanya na minta ampun. nyo alai ke udah di bola dan ayu daren pangamat ko bana den nyo ampun iya nyo ampun na seso den dek laku nyo da son nyo dan nyo alai bahkan tak kacan jangan yang baik tanda di malam ko Idam denai ko kaliang nguya nak kito. Oi alai alata takira au kucing go dilan tak tong sawang dijai kana banga bayu go dilai tati go mo dilan to waru kurang ambil tungga suka apa kabar kocok nyoka aina punya di bali apa pananan sabila sama lama kai natati bola tangan malai kabatan bola kata jawe parangai udah natakan tuan nenek iwo janyo. Oi alai jauh jodak kena bajur kai bagurau kamalam keparangai udah nabaca bintang kuat yang itu bulan tuan dan juo janyo. Alala gali indah adalah mati banyu jaidu wakamena nurang kajale awa koma punya nyampanan punya isu ada ade bandai adia mangi nampak we anyo sa